ווי דער שפת אמת זאגט די וואך שטייט איש אמו ואביו תיראו, אין פרשת קדושים איש אמו ואביו תיראו זאגט די גמרא איזה מורא? איזה מורא? לא ישב במקומו, טאר נישט זיצן אויפן טאטנס פלאץ. יא, זאגט דער שפת אמת, די אייבערשטער זאגט פארן מענטשן הער אויף צו זיצן אויף מיין פלאץ, הער אויף צו פירן די וועלט, איך פיר די וועלט, איזה מורא לא ישב במקומו, איך בין דיין טאטע, זיץ נישט אויף מיין פלאץ, הער אויף צו פירן די וועלט, וואס פארפירסטו דא? רעדסט זיך איין, איך וועל מאכן דאס, איך וועל מאכן דאס, הער אויף צו פירן! ווי האט מען געפלעגט זאגן ביי ערליכע אידן, א איד דארף זיך לאזן פירן, א איד דארף זיך לאזן פירן.